Abakristaayo b'obusabadiikoni bwa All Saints Church Greater Bushenyi baakiire omureeberezi wa West Ankole omu kitiinisa obu yaaba naaza kuhamya abaronda omu diini ahi bamwe baashaba kurekyera aho okukuuhuza abaana baabo. N'enjara. Nooreeba omwana oreeba ngu obutuukye bw'okugira ngu naashaba muzaire nari naarugaho oreeba ngu n'enjara. Mbwenu ekintu ky'omwana waawe kutatunga byokurya birikumara n'eihano, naashinya, naagwamu. Kandi yaaba atariire akagororoka akakomooroka akahwayo, naagwamu. N'omu biteekateeko obundi tarikuba gye. Abadiikoni obu nitubasiima. Twebare taata na maama okukira munonga okutworora omu by'omwoyo. Ka mutworeire engiri keebuuriirwe otaihiremu Ruriya yaaba atakwenda kwihamu. Nk'eky'erizooba maama yebare Mukama akuhereze omugisha. Abahamibwa baashabwa kuteekateekyera bukuru yaabo. Niinyenda okuhabura abo abaataibweho engaro. Mwahamibwa nk'Abakristaayo, mweheerezeyo ahari Ruhanga okukira munonga okumanya ediini yaanyu, mukagikoreramu ebi Ruhanga arikukunda. Kutari kutwarwatwarwa nooza oku noorugayo nooza oku, muhamire aha rukiri orwo. Iwe omuhagizi, iwe omuhagizi, waakora omushango ogukwataine n'eby'oburuuru, ka tugire baashanga nootaagura ekishushani, nari shi waateega omuntu omu muhanda waamuteera orubaare ahabw'okugira ngu tari ha sayidi ei oriho, iwe pooriisi ku erikukukwata neija kuba neekuvunaana, neija kuba neekujunaana nk'omuntu buntu owaakwatirwa omu mushango ogwo, tibarikwija kukwatamu ou waaba noohagira. Gashakwa Ben Muhoozi.